Lá ag Cluiche Rugbaí is Stade de France. Am lán a bhí ann agus bhí ón liom agus níl suite ag bord i gcantín na scoile. Bhí córá ar siúl atarthú fad sa bhí a gcuid rullaí á nithe chu. Thosaigh siad ag caint faoi oireann rugbí na hÉireann agus an tá a bhí orthú le buachant i gcoinne na bratainna bige an deireadh seachtainna roimhe. Bhí éireann ar cóscóir leis an bhranc ag barr na sraithe. Ní raibh ach cluiche amháin le himirt i gcoinne na Franca i Baras ag éireann an sathairn dar gcionn leis an gomórtas a bhuachant. Ní raibh seans ag éireann sa chomórtas go dtí seo. Ach gach seans nach méidís is siomh cóláidir seo riamh a ríis. Bharrtaigh na buacalaí go rachadís chuig an gcluiche ar an sathairn. Maidin dé sathairn, thuaigh na buacalaí chuig airfort bhailleatha clia le heitilt go Páras. Bhí mála droma an duine, peacáilte le cúpla capra le hithe agus afrúéirí ar agla na hagla. Bhí sketchimíní ar na buacalaí mar ní raibh duine acu thar lear gan duine fás de riamh. Thug a dismóthirí an tú fás córa dómh. Cé go raibh muoine na cús na buacalaí bhí imní orthú iad a scaoile ar an turas ar agla go dárlách rud ar bit dómh. Ní raibh an eitilt róchampórdach, ach bíú go mór an €20 a díoc siad ar thicéad fillte an duine. Níorbh ada gur thuirling an teitleán i Baras agus léim na buacalaí ar bhus go leor na carrach. Lá brá brothalach a bhí ann agus hí na buacalaí ar mhór an bhus gá stór. Ní raibh díon air agus bhí an lóithna gaotha ina gcuid grúige go híomhann ar fad. Thiomáin an bus thar an túr Eiffel ar an mealach chuig leor na carrach agus d'úsáid na buacalaí an deis le grianghraif a ghlacha de. Thuaigh na buacalaí ag siúl na carrach. Chonaic siad altareacht iontach ar an Champs-Élysées agus ceap na buacalaí go raibh na rácarna do chreite agus do dhearmata. Thuaigh siad chuig siopa spórt chomh agus ceannaigh siad líthreod rugbaí agus gansaí na hÉireann mar cuimhneacháin ar an ócáid speisialta. Bhain na buacalaí tríal as cócrocht na Franca i mílinn bheag dheas. Bhí amhras orthú nar bhfuil an freastalí seeladí dómh, ach bhí orthú a admháil go raibh siad iontach blasta. D'éirigh leis na buacalaí bheith ag an barc imreathe, cúpla uair a chloig, roimh thús an cluiche. Nuair thric na buacalaí Stade de France, bhí sé plódathe. Bhí ard atmosfér ann nuair a tháinig na himróirí amach ar an barc agus le linn na nádrán náisiúnta. Bhí an lámh an uachtar ag an bhranc sa céad le. D'éirigh le 2 úd a aimsiú agus thlánaigh siad ceann acu. Ní mhór éireann ach 3 phointe ó chic éireacha. Bhíodh ar éireann feabhsú go mór sa dara le. Bhí tromlach na néarnach in Isle Brí agus ceap siad go raibh an cluiche cailte. Ní raibh dóchas cailte ag na buacalaí agus bharrtaigh siad a gríthe agus a nanamacha a chur sa tacaíocht don dara le. Láithreach ó thús an dara lethe, ba léir go raibh athrú mór tagtha ar oireann na hÉireann. Thrid siad go fiachmhar le haghaidh chuile líród ach go háirithe na clibeirtí. Bhrúigh siad na Francaigh go héadróchach agus d'éirigh le an lámh an uachtar a fháil ar oireann na Franca. Buineadh cheat mór as imróirí agus as lucht leanúna na Franca. Ní raibh siad ag súil le thiomaíocht cógéir. Bhí ciceanna éireacha á néile ag na Francaigh go mion minic agus bhí an bharna ar an gláir scór ag laghdú díag ar níag. Níor fhada gur léim an líród amach I lámha Conor Murray agus thug sé pás mór fada trasna na barca. Os glíoch cosint na Franca go sciúil leis an bás glóite sin agus daimsigh éireann úd éasca ina dhéag sin. Ní raibh ach nóid fáca agus bhí forann na hÉireann chun tosaí don céad uair sa chlé. Lig na buacalaí, lú mór áthais as tú. Theas Johnny Sexton leis an gic lánathe a ghlacha. Ilan géir a bhí ann a muid ar an scíthán, ach rinne sé éacht agus chuir sé an líród go díreach thar lár an trasnáin. Bhí seans eile ag na buacalaí bheith ag céalúra. Ní amháin
go raibh foireann na hÉireann chun an cluiche a bhuacant, bhí siad ar tí sraith na hórpa a bhuacant chomh maith. Héad an réiteoir an adóg le deireadh a chur leis an gcluiche agus bhí foireann na hÉireann ina seampíní. An scór deirg ná 21-15. Thug na buaclaí baróga dá chéile agus bhí luachóir an domhan orthu go raibh siad i láthair ar lá cóstairiúil. Ba chinnte go ninseodís scéal an cluiche seo lena nár-pháistí amach anseo.